Аҳәынҭқарратә хәыҷтәы хәышәтәырҭа адкыларҭеи ареанимациатә ҟәшеи рҿы аилахәыра Аҟәафон 2016 шықәса рзы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥнагахьан. Усҟан арҭ аусурақәа ралыршаразы аилахәыра миллионк аԥара азоунажьит. Иԥсахын адашьма, аҭӡамцқәа, аҭуан, аԥенџьырқәа, арԥхагатә система. Ажәакала, ауада шьаҭанкыла аремонт азуан. Иахьагьы Аҟәафон абзоурала ахәышәтәырҭа иазаахон ахирургиа аҟәшазы астилизатор ҳәа изышьҭоу амедицинатә маруга. Ҳамҭас иҳарҭеит акомпаниа Аквафон. Нас уи 400 000 мааҭ аԥара лырҩааит, астерилизатор ҳәа изышьҭоу автоклав, нас даҽакала иуҳәозар, абарҭ ахирургиа аҟәшаҿы, операционная, нас аинструментқәа роума, иара ауаҩы иқәуҵо абелио ҳәа изышьҭоу убри аума, астерилизациа ҟазҵоз. 15 шықәса, 20 шықәса ҵуеит абри ҳаԥсахырц аҭахижьҭеи, сынтәа иҳалшеит абри Аквафон акомпаниа иалыршаны, 400 000 мааҭ аԥара ҳарҭеит. Уи нас иара хәыҷык еиҳаны иаԥсан, исҳәар сҭахуп, 680 000 мааҭ иаԥсан, иаанхаз 280 000 мааҭ Министерство финансов ахь иаҳҭаз азаиавкала, убри иацырхырааны иҳалшеит абри аҩыза сынтәатәи нас оборудование ахәара ҳалҳаршеит. Уи иахьадагьы, нас ари ашықәсадагьы, исҳәарц исҭаху, Аквафон зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацхыраара ҳарҭахьан. Амедицинатә маруга 5 мз ҵуеит аус ауеижьҭеи еиԥҟьарада гхак ҟамҵакәа. Астерилизатор аахон Урыстәыла, Тиумень ақалақь амедицинатә наплакқәа руак аҟны. Ҳаамҭа иашьашәало цифрала аус зуа амаруга аус адызуло амедиаҳәшьцәа даара рус арманшәалоит. Ҳара нас агәра ганы ҳауп абри амаҭәахә иаахәаз ахәыҷқәа рыхәышәтәраҿы алагала ду ҟанаҵоит ҳәа. Насгьы ҳара иахьа имариам аамҭазы амедицинатә усбарҭақәа рыцхыраара даара ҵак ду амоуп ҳаԥхьаӡоит, избанзар амедицинатә аусзуҩцәа дара ҳара ҳауаажәлар ргәабзиара ҳахьчара азы есымша иазықәԥоит. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп аманшәалареи агәабзиареи, дара рхы еимеигӡаӡакәа аџьабаа ду ахьырбо азыҳәан. Иахьа иҭбааӡа иҟоу аԥҟарҭа адунеи зегьтәи амедицинатә стандартқәа ирықәшәо иҟаҵоуп. Ԥшшәылашала еиқәыршәоуп астерилизатор зыҩнагылоу аҟәша. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.